13. September 1942. Nach den Ereignissen im Kaukasus wurde ich zum Oberstleutnant befördert. Noch dazu erhielt meine Einheit neue Panzer. Am meisten freue ich mich jedoch darüber, dass meine Männer mich mit meinem Spitznamen Lerche ansprechen. Mein Ersatzmann Kolja meint, das sei ein sicheres Anzeichen dafür, dass meine Männer mir Achtung entgegenbringen. Die wirkliche Mutprobe steht mir aber noch bevor, und zwar hier in Stalingrad. Die Deutschen rücken hartnäckig überall in der brennenden Stadt vor. Stalingrad ist nur noch eine Wüste aus Schutt und Leichen. Das ständige Artilleriefeuer und die Bombenangriffe haben die Stadt dem Erdboden gleichgemacht. Die Leute meinen, dies hier sei die Hölle. Wir haben längst aufgehört, die Toten zu zählen. PS: Ich habe soeben den Befehl erhalten, die Wolga zu überqueren und in der Nähe des Hauptbahnhofes die dort kämpfende Einheit des Genossen Tschuikow zu unterstützen. Die Überzahl der deutschen Soldaten macht mir Sorgen. Doch zum Glück wird man mir über die Wolga Nachschub schicken. Es wäre dumm zu glauben, dass wir alle mit heiler Haut diesen Einsatz überstehen werden. Aber ich hoffe sehr, dass die Mehrzahl meiner Männer zumindest mit dem Leben davonkommt. Okay, Leit, habe die Ehre. Zurück sin mer bei Panzer. Ja, pass auf. Meine Einheiten. Was gibt's denn Neues? Da seh ich den T34 Panzer. Oh. Ein mittlerer Panzer. Den gönn ich mer. Und dann hau ich noch. Ja, wenn ich so weiterhau, was sagst du denn dann? Der ist schlechter? Ach so, der hat mehr Erfahrung schon. 270. Und da hab ich Reparatur. Ich könnt aber noch Munition vertragen. LKW. Reparatur. Munition. Ja. Der kostet 100. Scheiße. Was hat denn der? Schaden 45. Oder? Pass auf. Weg damit. Dann gönn ich mer ihm da. Ja gut, das muss passen. Ja, Leit, da sin mer wieder in Stalingrad. Ich bin bereit. Ja, pass auf, hier doch. Und da muss ich jetzt, da möcht ich drauf. Ja, Mann, was steht noch? Da oben, warte mal. Wie geht's weiter? Los geht's! Steht aber so, nicht, oder? Jetzt muss ich erst einmal, warte mal. Machen wir uns auf den Weg. Erst mal sortieren gehen. Lerche, Lerche. Wir sind auf eine starke deutsche Verteidigungsstellung in der Nähe der nördlichen Fabrikanlagen gestoßen. Wir brauchen Unterstützung. Я слушаю. Wir brauchen Unterstützung. Ja, Moment, komm gleich. Я жду команды. Jetzt muss die Lerche erst mal sortieren, damit das ausgeht. Командир. Да. Ja, Mann, fahr auf Seiten. Здесь, товарищ командир. Ich bin bereit. Der T34, da hab ich dreimal, gell? Alles läuft nach Plan. Motor starten. Ja, du nicht. Я слушаю. Что ещё? Ja, Sanitäter, geh mal auf Seite noch. Начали. Что делать? Den schicken wir auf die 4. Alles läuft nach Plan. Und meine Panzer auf die 1. Und dann hab ich noch fünf Jagdbomber und zwei Aufklärer. Pass auf, Moment, den da. Ja, pass auf. Da uff muss ich. Oh, da stehen sie schon. Der Wladimiro muss überleben. Ja gut. Kann normal gehen. Ohne dem geht nix. Okay, Mann. Ich schau mich noch. Ich mein, meine Einheiten sind überschaubar. So viel sind nicht. Wie schaut's denn aus? Krieg ich den? Nicht, oder? Den gönnt er mir nicht. Ja, Wladimiro, wie schaut's denn aus? Jetzt war ja da drinnen ein Minenfeld, gell? Zumindest in der deutschen Kampagne. Scheiße. Ja, werden wir da umgefahren? Двигай! Начали! Warte mal. Ich probier's mal, gell? Machen wir uns auf den Weg. Vorsicht! Die rote Armee kommt. Da näher. Der Mann hat sich verfahren. Ja, da rum auch nix, oder wie? Да. И давай! Warte mal, schick's mal durch. Начали. Und dann werd ich mal einen Aufklärer für schicken. Mal schauen, was der sagt. Pass auf, den schick ich mal da her. Wie schaut's denn aus? Alle da? Schon, oder? Der Aufklärer. Da kommt er. Ja, da stehen sie auch schon. Мы под прицелом. Ja, eine Flugabwehr. Вижу противника! Все в укрытие! Was sagt er? Ja, Mann, wie schaut du aus? Ja gut, paar so Hamperer, gell? Aber die werden wir schon los. По нас стреляют! Wo ist der? Da hinten? Oh, schau, dieser. Gottes Willen. Ja, das war er, gell? Der Bruchpilot. Jetzt hoff ich doch, er möcht nicht da hinten. Da stehen sie nämlich drinnen. Machen wir uns auf den Weg. Ja. Der wollte unbedingt den Helden spielen. Und los! Ihr Nazis, ich komme. Okay, Leute, festhalten. Geht rund. Los! Jetzt überrollen wir's. Angriff! Мы под прицелом! Los geht's! Ja, Mann, fahr mit uff, Iri. Под обстрелом! Я слышу! Ich muss auf der Hut sein. Machen wir uns auf den Weg. Мы Ja, der Blödmann. Ziel im Visier. Ziel im Visier. Ja gut, der Kiwi is futt. Holen wir sie uns. Und die Herrn Mörser. На нас напали! Ja, Mann, was is das denn? Я жду команды. Ja, pass auf, meine Reparatureinheiten. И давай! Nochrücke. Na, sieh du schön. Sie schleichen in den Tod. Das ist mir voller Freude. Каков приказ? Что приказано? Мы под прицелом! Ein paar kleine Kratzer, gell? Да. Ja, pass auf, mein Reparaturheini. Wo is er? Что ещё? Munition hat er noch, gell? Слушаюсь. Я жду команды. Слушаюсь. И давай! Что делать, командир? Ja, Mann, bleib mal da. Что делать, товарищ командир? Здесь, товарищ командир. Готов. Слушаюсь. Ja, gut. In Deckung. Вперёд! Пошёл! Pass auf. Da hinten kann's ein bissel schlimmer werden. Eventuell. Los geht's! Aber mit den T34, da packst du schon. Вражеский лётчик! Вот это. Es ist unmöglich, dorthin zu kommen. Мы под обстрелом! Mit den Bazookas. Aber schnell weg da. Angriff! Ja, Kumpel, das war ein Spähfahrzeug. Der fährt da schön gemütlich spazieren, gell? Bewegung! Что делать, командир? Теперь пошёл! Schaut er nochmal vorbei, oder wie? Слушаюсь, товарищ командир. Мы под прицелом! На помощь! Вижу противника! Все в укрытие! О, нет! Горю! Toll. Мы под обстрелом! Мы под огнём! Огонь! Ja, die Flammenwerfer, ha? Aber es hat sich ausgezündelt. Каков приказ? Ясно. Jetzt hab ich allerdings meine Sanitäter verloren. Aber im Grunde wurscht, gell? Я готов. Im Grunde hab ich eh grad Panzer. Когда? Вперёд! Пошёл! Ja, Mann, fahr weg da. Ja, pass auf. Jetzt pflüg ich durch. Ihr Nazis, ich komme. Machen wir uns auf den Weg. Мы под прицелом! Вижу противника! Все в укрытие! Я ранен! Weg mit dem Klump. Мой бог! Они ранили меня! Sin ma wieder dran. Противник! Всем в укрытие! На нас напали! Я ранен, Господи, ранен! Motoren! На нас напали! Pass auf, sie fahren hinten rundum. Всем в укрытие! Я готов! В атаку! Oh, oh. Ещё давай! Начали! Готов! Ja, Mann, draufhalten. Bald ist ein neuer Befehl fällig. Attacke! Нормально. Worauf warten wir? Holen wir sie uns! Pass auf, jeder Kiwi ist fort. Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Здесь, товарищ командир! Вперёд! Пошёл! Там впереди! Ich muss auf der Hut sein. Der gehört zu mir. Ja gut, grad noch die Infanterie, gell? Вижу противника! Все в укрытие! Когда? Los, weiter! Ja, Ladies, wie schaut's denn aus? Rot ist um. Den Feind ausschalten! Attacke! Никаких шансов. Слушаюсь. Вперёд!